Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe teupeu bersama, sidroe aneuk miet lahé, Bu. Sunat ateueh ureuëng syik jih untuk akikah bak uroe keutujoh sampai troh balek. Nyang ingin lôn neuk teumanyong bak Abu, peue hukôm tapeugét akikah nyan di rumoh? Dan peue hukôm tateurimong seudeukah? Dan peue ék glah sunat ateueh ureuëng syik meunyoe geulakukan lagée nyan? Sekian. Terima kasih. Asal akikah, tasie saboh kaméng atau dua boh meunyoe agam, ateueh ka geubri rahmat Allah geutanyoe ka na sinyak, nyang berarti merupakan syukur nikmat. Oleh para fuqaha lam kitab geutuléh na beda antara kurban dengan akikah. Akikah lheueh tasie tagun bagi ata nyang tatakun nyan kepada fakir miskin. Meunyoe kurban lheueh tasie tabagi laju hana tagun. Walaupun na cit geutagun keu ureuëng keureuja, ka lheueh lôn peurunoe uroe nyan kan? Ureuëng keureuja geucok kurban geutagun. Nyan bék lé kurban, meunyoe kurban hanjeuet tagun. Bagi lé keu lhée droe ureuëng, meusaboh tumpok, meunyoe ramé, lhée boh tumpok. Kemudian lakée idin bak ureuëng nyan bék geuteumé peuplueng. Gaki taikat lé, ma peuplueng teumé tagun. Dakala tapeugah, nyoe lhée boh tumpok, keudroeneuh lhée droe ureuëng, neuteurimong lé asah kurban, nyan neupulang siteungoh sapo. Tagun tapajoh bersama, watée tagun keu lé kurban nyan ka milék ureuëng, teurimong nyan solusi. Karena ka lheueh janji likulli syai'in solution. Nyoe ka tabeuet na cara keudroe. Peue ka tuwoe lom. Akikah. Nyang geuyue, bék lé, nyang geuyue bagi masak. Itanyoe gura bacut. Hantom tameukhahuri rumoh. Nyan na taneuk sie akikah, meunyoe tajok keudeh, hana undangan rumoh, hana ureuëng jak rumoh. Teukeudi ata nyang taakikah nyan padub nyang geuyue meuseudeukah habéh, nyang keu kaôi lé. Akikah sunat. Mandum. Nyan nyang keudua lom. Meunyoe mandum, bék na nyang tinggai. Habéh keu jamé unoe pajoh. Cuma beda jih, tayue jak pajoh ngon tajak intat. Meunyoe khahuri rumoh pih, meunyoe ureuëng inong han geutem sie mantong. Beuna bak iték jruek, beuna udeueng, beuna meulôh teucroh, meulôh panggang, boh manok lom, nyang meusira na geuboh, peuduek aju keunan. Oh, cék meusén ka jeuet keunan meusén droe. Sah-sah meunyoe lagée nyan. Cuma keinginan geutanyoe na jamé rumoh, nyan hana masalah. Seudeukah nyang geuh nyan bi hana meluputkan, membinasakan akikah. Meukleh-meukleh keudroe. Adak tatanyong, nyoe peue yum mata neupajoh unoe kan hana ureuëng jaweueb nyoe, meunyoe nyoe tatampa aju. Jak bayeue yum. Jadi, seudeukah, yang namanya sedekah di mana saja, kapan saja. Niet le hana masalah jih. Ka teujaweueb mandum. Jeuet undang ureuëng rumoh, tapi peuhabéh sie nyang akikah, nyang kon sie nyang akikah jeuet ada tinggai. Cuma hana takeureujakan nyang afdal. Nyoe sigaga ci peubuet meudeh. Meunyoe geutanyoe ka kayém khahuri rumoh, bék taundang. Boh lam plastik, ya bagi kepada fakir miskin. Nak tamai lagée nyang kuat, sigaga. Seubalik dengan kurban, kurban bagi mentah. Ka. Pertanyaan Abu tentang masalah ahli Jumat. Bak sidroe ureuëng ka sép leungkap, pokoknya tujoh boh nyang jeuet keu ahli Jumat. Islam, baligh, beurakal, laki-laki, merdeka, sehat, dan mustautin. Teuma na tadeungoe-deungoe, gohlom sép syarat nyan geukira ahli Jumat meunyoe hana muphom teuntang rukon-rukon khutbah. Peu kheueh beuna tambahan nyan lom barô geukira nyan ahli Jumat? Nyang keudua, bak masalah berjamaah. Itanyoe makmum teungoh-teungoh tabaca iftitah, imum ka trok bak amin. Sehingga tanyoe tabaca ju amin ngon meusigoe ngon amin imum. Enteuk watée ka abéh bacaan amin, tasambong lom bacaan iftitah nyang hana abéh bunoe. Nyan peue jeuet tasambong lom ataupun tabaca langsong ju Fatihah. Haji nyan sagai Abu. Terima kasih atas jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Terima kasih. Nyang phon na. Kata ulée lôn keudua ju. Peue? Oh, tangan nam tuléh. Syarat ka na ban tujoh boh untuk ahli Jumat. Na ureuëng peugah, beugeuteupeu watée geubaca khutubah lé Teungku Imum teuh rukon dari pujoe sampai doa. Hana meurumpok lah. Hingga ikamoe i Samalanga ka na karu uroe nyan peudong Jumat. Toto. Nyan pih gura lé ureuëng beugaru. Laén gampông hanjeuet, han sah. Laén gampông han sah. Dua boh. Ta'addud laén gampông han sah. Ibeudôh ipeugah teuk meuseujid saboh teuk inoe. Ka jeuet dua lam saboh gampông, ka sah. 500 meter. 500 meter antara meuseujid jipeugah judol deungon peudong Jumat nyang ka leubeh awai, nyang dianggap lé ureuëng jih nyoe hana sah. Jadi tanyoe, lheueh pat geudeungoe geusyarat muphom ahli Jumat keu rukon khutubah, ya tuléh teuk, ya tuléh rukon-rukon khutubah, fotokopi bagi. Toh na rumpok lé lôn hana. Meunyoe hana ka hana lé siat jih ka meurumpok tarubah lom lôn hana malée lôn. Hana muphom, muphom malée teuma. Abu bui abu. Pun na wajéb watée ka abu ka icom jaroe beumuphom mandum. Ya. Nyang keudua, peue lah? Bagah tu. Makmum. Teungoh geubaca doa iftitah, amin Teungku Imum kan ka geuseuôt. Karena meusigoe amin nyan rayeuk taphala, geuamin lé malaikat. Jeuet geusambong lom iftitah peue geutamong dalam Fatihah. Jeuet. Tapi beuingat, meunyoe geutanyoe tateumeung zameun dong Teungku Imum, meunyoe tabaca Fatihah abéh, nyan meunyoe habéh teuk ka geurukuk, hanjeuet rukuk. Payah sambong Fatihah, bék meuleueng lhée boh rukon nyang panyang. Ka habéh, ka jeuet. Assalamualaikum. Baik laén, nyan bantu seutôt dah, bék lôn mandum. Enteuk lôn peugah cit bak nyoe. Karena meunyoe nyoe kan bahaya. Berarti tapeudong meuseujid phon, anggota pas pih, muphom lé anggota nyan. Leubeh-leubeh hana beuet. Ya, ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu, gurée-gurée ban bandum, bacut pertanyaan bak lôn tuan Abu. Apabila panitia dayah ataupun panitia masjid na geuadakan open donasi untuk perluasan komplek. Jadi ketika geupeubloe tanoh kepada soe mantong yang ingin bloe per meter, boh dengan harga 100 ribée ataupun 200 ribée, nyan watée geupeubloe nyan, apakah mesti beudalam lokasi yang ingin geupeuluah ataupun boleh di luwa? Miseue keudi na tajak u Medan meurumpok ngon neubloe tanoh dayah lôn teumeutée, peugah jua kat di deh Medan ataupun tempat-tempat yang lain. Nyoe mohon penjelasan dan cara yang beutôi kiban bak Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Phon ilée tanoh beugeubloe lé pimpinan dayah. atau salah seorang daripada panitia masjid. Kemudian open donasi. Nyan geubloe ata nyang ka geubloe bunoe lé panitia atau pimpinan dayah. Harga dum nyang galak gobnyan, hana musti lagée geubloe. Nyang keudua, teumpat. Bansa baroe nyan jih. Ka hana geusyarat ureuëng bloe tanoh dayah beu lam gampông diduek dayah. Keu Medan, u Paris jih geude. U Kutub Utara deh, na beruang es deh. Hana syarat di teumpat nyan. Karena untuk mewakaf sah lheueh geubloe, geuwakaf dan peubloe hana deuh barang, kana cara cit peubloe barang nyang gaib. Ha, tapeugah mantong sifeuet-sifeuet tanoh, ukuran padum meter droeneuh, ka lôn peubloe keu droeneuh, ka sah. Nyan leubeh tuwoe idin wakaf. Meunyoe hana geuwakaf keudroe, hana geutu'oh kadang-kadang geuidin bak panitia ataupun bak pengurus dayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu, jeuet akikah tabloe kaméng tajok u dayah. Ureuëng dayah nyang keureujakan. Ék sah lagée nyan. Nyang keudua, meunyoe ka tapajoh bangke bui miseue, nyan teuh nyang tasamak ya, Abu, peue babah, peue punggong. Nah, nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Akikah tabloe saboh kaméng tajok u dayah. Nyan bak niet watée tajok bak sidroe ureuëng, pimpinan, adakala ureuëng nyang ka takeutunjukkan lé pimpinan, takheun, "Nyoe neutulông sie siat keu akikah aneuëk lôn," kan tajok nan. Nyan watée geusie geuniet keu akikah aneuëk geutanyoe, nyan ka akikah kaméng nyan. Cuma nyang sunat dikerjakan nyang namanya akikah tagun bagi ureuëng nyang ka hana geubagi udeb-udeb. Jinoe na kadang jak peugét mi, hai preh na masa. Sang, hana masalah cit adat tajok udeb-udeb. Cuma berbeda dengan nyang geuyue. Nyang geuyue nyan akmal, leubeh sempurna tatagun. Jadi watée geupajoh lé ureuëng dayah lheueh geutagun, nyan ka akikah ka lheueh masak. Hana masalah. Nyang keudua, bunoe dalam peulajaran nyang ka tabeuet nyang geuyue samak babah, nyan pih sunat kan? Hana wajéb. Nyoe. Hai saat nyoe bak lheueh tabeuet sunat. Punggong na masalah. Karena meunyoe babah nyan tersentuh langsung dengan asoe bui. Sedangkan punggong kan diolah bui nyan lam pruet teuh. Oh, teubiet keudeh ka meujampu ngon peue laén. Hana geuyue samak. Kamoe khalid. Meunyoe bak babah sunat bukan wajéb. Ya, na lom 5 menit teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Yang mulia Abu dan kepada mamandum gurée sekalian, na bacut pertanyaan Abu tentang masalah utang. Jadi geutanyoe sidroe ureuëng dimutang bak ureuëng nyang laén kadar umpama 200 ribée. Akan tetapi bak seiring berjalannya waktu, ka tuwoe geuh untuk geubayeue ataupun hana péng geuh lom. Lheueh nyan 10 thon keumudian tanyoe teuingat teuh taneuk mita ureuëng untuk taneuk bayeue utang nyan hana taturi lé, karena cuma dua goe agai meureumpok ngon ureuëng nyan. Lheueh nyan lom teumpat tamutang pun hana lé keudée geuh inan ataupun hana lé geuduek bak teumpat nyan. Ka hék tamita-mita hana tatupat ureuëng nyan. Nyan kiban cara untuk tapeulunas hutang nyan, peu kheueh Abu jeuet taalihkan keu masjid, taniet pahala kepada ureuëng tersebut, ataupun kiban nyang sesuai dengan ketentuan-ketentuan utang piutang tersebut. Nyan mantong Abu, mohon penjelasan. Sekian. Ureuëng hana meupat alamat. Tamutang hana meupat alamat lé untuk tabayeue. Na waris, waris am Baitul Mal. Di péng nyan tabayeue bak Baitul Mal. Baitul Mal penggunaan jih kana dalam tata tertib Baitul Mal. Hanjeuet tajak langsung keu meuseujid dan niet pahala keu ureuëng nyan, karena na nyang mewarisi ureuëng nyang ka hana meuho alamat, yaitu Baitul Mal. Ka habéh? Hana lé? Hanjeuet. Baitul Mal nyang resmi, ata gampông nyan hana resmi sebelum na izin pemerintah, nyang keunan meusangkot ngon pemerintah. Baitul Mal kecamatan hana sang, kabupaten. Oh, meunyoe kana jih, tapi beurasmi. Bék ata tapeugét-peugét dua geukheun lah. Bék ata tapeugét-peugét. Geupeugét lé pemerintah Baitul Mal gampông. Jeuet. Ladôm meunoe kadang kon Baitul Mal langsung, di gampông na harta, harta Baitul Mal. Kah mungkin ureuëng kantô geujak treun rata gampông, geuseurahkan urusan kepada Teungku Imum. Ya, watée na hasil, ho geubagi, nyang meunurot peutunyok daripada ureuëng Baitul Mal kabupaten. Nyang penting meunyoe kana dan hartanya resmi, boleh.